Vedelkütuse jätkuv hinnatõus maailmaturul muutis lõpuks mõttekaks selle, et ka Eesti võiks hakata oma diislikütust tootma. Seda tehnoloogiat muide on Eestis välja töötatud juba 30 aastat. Nüüd käis siis Jüri Mutika, võttis põlevkivitüki kätte ja pigistas sealt sõna otseses mõttes kütuse välja. Vähe sellest, proovis sellega ka autoga kihutada. Kui vanasti öeldi, et kivist vett ei pigista, siis tänapäeval see ütlus osaliselt kehtib. Sellest paarikilosest põlevkivitükist on võimalik pigistada nii palju diislit, et autoga saab sõita tervelt 5 kilomeetrit. No nii, hakkame siis sellest kivitükist õli keetma. Mina viskasin ühe suure tüki põlevkivi kuhugi punkrisse, mis kadus maa alla. Mitu kilomeetrit sellelt maa alt on selle hetkeni, kus saab bensiini või diislit? No ütleme mitte kilomeetrit, aga 800 meetrit. Kindlasti ta peab konveerliinide kaudu sattuma meie punkritesse. Nii. Ja see ongi seesama üks viimane konveer, mis läheb üles. Kivi purustatakse ja saadakse konveerliinide kaudu reaktori sisse. Just proovime ise siis järgi joosta. Me püüame sellega sammu pidada, aga võimatu. See paneb üks 3 meetrit sekundit. Ole ettevaatlik. Siin on natukene mingi õlilõhna juba sees. Lõhna veel ei ole. Veel ei ole. Veel ei ole. See on põlevkivi lõhn. Õlitehase lift on sama suur nagu Olümpia hotellis, aga siin nii palju peegleid ei ole. Need numbrid, mida me siin näeme, on meetrid, kui kõrgel me parasjagu oleme. No nii, nagu ma aru saan, on see nüüd üks viimaseid kordi, kui ma näen põlevkivi kujul. Mis siit edasi saab? Läheb otse reaktorisse või? Päris otse reaktorisse ta ei lähe, ta läheb kuivatisse. Teoorias oli põlevkivist õli ja sellest diislikütuse tootmise tehnoloogia olemas juba 70. aastate lõpus, aga tollane masinaehitus ei olnud püstitatud ülesande kõrgusel. Nõnda kulus 30 aastat enne, kui kivist õli pressimine siin masinates korralikult käima saadi. Kui nõukogude teadlased jätsid asja pärast ebaõnnestumist soiku, siis eestlastele omase jonniga aeti nüüd viimaks asi lõpuni. Küllap oma olulist rolli mängib selles ka üleüldine kütuste kallinemine maailmaturul. See ei ole Rahandusministeerium, mille katusel ma praegu seisan, aga kõrgus on enam-vähem sama. Ja see seal on uus Eesti Energia õlitehas. Igor, millal see valmis saab? Järgmine sügis. Ja hetkel võime öelda, et see on kõige suurem ehitusplats üldse Eestis. Kogu investeeringute maksamus 207 miljonit euri. Hakkame kohe seda kütust proovima. Kas sellega autoga sõita üldse saab? Saab küll. Mina olen juba proovinud ja minu auto sõitis päris hästi. Hetkel veel Eestis põlevkiviõlist diislit eraldada ei saa. Ometi näidatakse ringvaatele Tallinnas riigi energiafirma kontoris ühte musta kanistrit, milles loksub Eesti põlevkivist saadud diislikütuse esimene katsepartii. Meil avaneb harukordne võimalus seda uut kütust eksklusiivselt uudistada. Lõhnab küll nagu diislikütus. Selgub veel, et Ida-Viru õlitehaste kõrvale diislikütuse rafineerimise tööstuse rajamine maksab hinnanguliselt 500 miljonit eurot. Väikesele riigile pole see just odav lõbu, aga energiajulgeoleku seisukohast ilmselt hädavajalik investeering. Eestis tarbitakse ligi 1 miljon tonni vedelkütuseid aastas. Diislikütus moodustab sellest 51%. Üle 90% vedelkütustest tuleb täna importida. Muide ka meie põlevkiviõlist esimest korda diislikütuse eraldamine tuli tellida välismaalt Ameerikast. Eesti Energia plaan on laiendada oma õlitööstust ja koos sellega ehitada siis põlevkiviõli järeltöötlustehas. Ja see peaks tänaste plaanide järgi valmima aastal 2016. Oskad sa mulle öelda, mis siis kütuse liitri hinnaks tuleb kunagi, kui Eestis see tehas püsti on? No ütleme, palju me selle tanklas liitrist peaksime maksma? Eks Eesti Energia müüb ikka seda toodetavat kütust vastavalt maailmaturu hinnale, et see määrab ikkagi hinna, et me ei hakka seda odavama hinnaga müüma. Miks? Toodetakse ikkagi vabale turul, et konkureerime kõikide teiste tootjatega. Palju siin täna selle konkreetse diisliliitri hind on labori ja inimressursi ja kõige muu juures, kui see nii väike kogus on? Ma arvan, see on väga kallis diisel, et see ei oleks üldse konkurentsivõimeline ühelgi turul, et me räägime ikkagi sadadest ja tuhandetest eurodest liitrit. Nii et sisuliselt ma võtan praegu kätte 20 liitri hinnaga 1000 eurot diislit ja pistan selle mootorisse, vaatame, mis häält see auto selle peale teeb.
aitäh, nägemist! ega kui päris aus olla, siis uut tundmatut kütuseliiki mootorisse kallata on natuke riskantne. Ma kõigepealt lasen laboris teha analüüsi, millest meie uus diislikütus täpsemalt koosneb. Nii, kauba nimetus on siis diisel. Diislikütus. Diislikütus. Midagi veel? See on kõik. Aitäh! Keskkonnauuringute Keskuse tollilaboris tehakse meie uuele diislile täisanalüüs. See koosneb kokku 25 erinevast katsest, kus väärt kraami küll külmutatakse, küll põletatakse. Mõõdetakse, kui palju on selles vett, kui palju sisaldab see väävlit. Katsetatakse, kuidas see määrida suudab, mis temperatuuril leegitsema puhkeb ja kuidas proovimootoris käitub. Analüüsiakti tulemusi palume hinnata tunnustatud kütuseteadlasel, Tehnikaülikooli emeriitprofessoril Leevi Mölderil. Just tema on Eestis kehtivate kütusestandardite väljatöötaja. On täiesti selge, täiesti läbipaistev, natukene nõrga värvitooniga. Aga meenutab ta mingeid muid kütuseid või ainult kindlasti diislit? Kui teda loksutada kaaviskoossuse ja siis küll ainult diislit. Tüüpiline süsivesinike lõhn, tihedus on natuke suurem kui diislikütusel, siis alkaane on siin vähem, alkaani lõhna on vähem tunda, tsükliliste ühendite lõhna on enam tunda. Kuitaks seda maitsta tohib või on selle tervisele kahjulik? No ma arvan, et natuke maitsta tohib, aga alla neelata ma ei soovita. Ega tal maitset ei ole ju. Õli maitse on äsike, et õppem tahaks selle keele pealt ära saada austada. Enamik omadused on siin väga head, vastavad nõuetele, aga siin on 3 omadust, mille poolest nad ei vasta. Kõige esimene on tihedus. Ja kui tihedus on siin paigastada, siis pole sugugi imestada, et see tsetaani indeks on paigastada. 3. näitaja on määramisvõime. See näitab siis seda, kui suur oht on, et kütusepump võib üleliigselt kuluda. Emeriitprofessor Mölder soovitab enne selle konkreetse põlevkividiisli autopaaki kallamist kasutada lahjendavaid kütuse lisandeid, et mootor pika peale sellest kütusest ära ei väsiks. Kaudselt kütuse süttivust kajastavad tsetaani indeksi kõrvalekalle on teadlase sõnul vaid kosmeetiline. Te soovitate seda mootorisse panna? Ma ütleksin nii, et kui te ei karta tolli ja maksuametile vahele jääda, siis võite panna. No nii, meil on väga lihtne plaan. Endel sõidab selle taksoga iga päev linnas, veab kliente ja hetkel on Endel lasknud paagi täiesti tühjaks, et me saaks mootorisse kindlasti selle sama kraami, mis meil siin kanistris on. Endel sõidab päevas 150–200 kilomeetrit. Linnas kulutab tema sõiduk 8–9,5 liitrit 100 kilomeetrile. Selle Mersuga on ta taksot sõitnud 5 aastat. Taksojuhtide seas liigub mootorikütuste kohta hulk legende. Erinevates tanklates on natukene tundub küll, et on erinev kütus, aga no otseselt mul ei ole väga täpsed andmed selle kohta, kui palju nüüd ühe tankla kütusega on rohkem saanud või teist tankla kütusega on vähem saanud, aga räägitakse ja on selline arvamus, et Statoili kütusega on natukene parem, et saab pikemalt sõita. Oota, ära veel kalla. Kuidas tundub? Julged kallata või parem, kui teeks ükst asja? Noh, julgen ikka, jah. Aga mis siis saab, kui auto ära laguneb? Noh, mul on võimalus alt uuesti lähti võtta. Kas autol on ka vahet, mis kütus on? Käitub ta erinevalt? Kaasaegsemad autod, jah, ega nad mingisugust solkkütust ei kannata absoluutselt, tahavad ikka väga head kütust, sest muidu need kütusepumba süsteemid võivad tööl seisma jääda. Ma loodan, et mootor läheb käima ja et me saame sõita. Kuidas see lõhn on? Tundub diisel või ei tundu? Pealt näha on küll nagu diisli moodi ikka, jah. Kergelt selline sinakas roekas. Mis sa arvad, palju see katsepartii maksab? Ausalt öeldes ei oska öelda, mis tanklate diisli hinda puudub, siis 1,275 vist oli. Siin on niimoodi, et liitri hind on 1000 eurot. Käivitus super hästi igatahes ja hääle järgi kuuldes on minu arvates päris hea hääl. No nii, ma nüüd nuusutan, mis asja siit mootorist õigupoolest tuleb põlevkivi diisli peale, kui seda teisest otsast sisse kalatakse.
nagu oleks mõne vana Vene traktori sumbutaja juurde sattunud. Üsna diislilõhnaga see väljalaske gaas. Mis su õppinud kõrv ütleb? Väga korralikult töötab. On õige häälega? Et halvasti töötab, on küll, jah. No nii, ajalooline hetk. Panemegi põlevkivi diisliga linna poole ajama, nagu näete, garaažis see töötab. Vaatame, kuidas ta liiklustingimustes toimib. Kuidas astub? Läheb väga hästi edasi, midagi ei öelda. Kiirendus on päris hea. No nii, nagu juures olevast mootori häälest kostab, kõlbab põlevkivist tehtud diisel mootorisse kallata küll. Jääme siis ootama seda imelist päeva, kui kodumaine kütus tanklatesse jõuab.